sākahai mikumo phasā, Manglā Katharwui Church, kashoi kashak khamathang khamaripna, sāmakhao serhaira. Manglā Kathara mangasāmpaithura, mikumowui wuklung rālu izar ivāna, ning ngateili shitsak, ithum maishina haira, ithum maishina haira. Shikhangaria nao thāda ladunglu, arui atam hili. Arui ngazin mathumewui Bible text pāngarumsa. Khalatlui akhum 28, tuicha 1 kala 13. Deuteronomy chapter 28, verse 1 and 13. Verse 1. Kala nathumna Proholi nathumwui Varewui kahāng nganāda, ina aja kaso kahai awui ningkhami hi ning ngasharda mayonakha, okathuili khalei yur saikorawui tungli Proho nathumwui Varena nathumli chuimeikapta leingasakra. Verse 13. Kala Prohona nathumli akui sāngasakta, akhamei masāngasakmara, kala ina aja hāngkahai thāda, Proho nathumwui Varewui ningkhami nathumna ning ngasharda mayontitakha, nathumli reisangngasakra, mateosangmara. Hi Varewui tuina. Kathumthang prayer summit wui khanaowa service li ngarumkahaiya leikashibing nathum saikorali Varewui sokhami makhavāt kala kala khamahai ngasāranu. Aja ithumli paokaphā khuirāmiki kaji hiya Pastor Johnny Shimray, a hi Naga Churches Forum wui Vice President sāi. Atam kasāngkha Varewui pao hāshok kasānei kala ithum Nagawui vang apong kachungkha eina ithumwui churches ngarumkhavai kaji hi hotnā kharā mi akhanei, issue khangateilila thakhararnao akha sāda katom theilāk eina kakatoma mi akhanei. Ojā kala achonli ningshiyei. Ithumna thāda hili kakatom milu da kahāng atam tharan family na thāda katom ngaireoreo rākhangarum chi theilaga ningshi kachangkhatei. Shanao Longwui kala ishiwui committee wui ringkaphā khalumma welcome sāluishitdalei, kala atam hi nali midalei. Ningshilāka. Arui ngazin, nathumwui mangāli khanganing samkaphangwui vang ringphālāka, matailāk eina Varivarali ningshiya, kala hili praying summit sākhami, sāmida khalei organizer kala Shanao Longwui kathāna, kathānvabingli ningshi kachungkha mi. Ina aya, achon thang chi kuhida kateokha kakao, kha aya, aja ina pamlaga, ina list program chili khayang atam tharanli, praying wui request chi kachungkha sā, chimang chili 200, arui list chili 200, chili 200 chili langmeida, chili makazangda kachungkha, ngarumkasangda kachungkha lei. Kala chili langda special prayer ngateidara kachungkha rai. Rāsāda shākhani lang request rākahaina. Laga achichāwui ningkachāng ngachurda athang ichi moderator na hānga, nawui ningkachāng ngachurda ra seihā sākhavai da atam rāmi. Chithākha ina kathei thākha, mi hiyākha hili kazip hailaga, achichāwui ningkachāng chi, seihā kasā chi, katonga chi, i Varivarāsi kajiya, ai, nathum ina nganā sānaira. Chieina ayāwui eina, Jonathanwui eina, thāda request sāchon. Ithum hili kapo mang, list chiyākha, ashmi program chili, Prayer Summit pāshina list sāda khalei chili, request mang, Varivarāli kapo mang, ina athang kateokha pāyanglaga, shānyanglaga, ningkashi khami chi, point tharā makā kaji. Shākhani lang kaji chili, nearly shākathum chili, kapo mang, ithum mikumova, potheina kaji, kha khamiya mamithei kaji. Hi Varivarāwui eina ithum hi ngateihāngkahai chi, chiwui vangna. Varivarāva mitheilāk kaji. Ithumva khuitheilāk, kha mamithei kaji. Chi khangateina. Varivarā eina ithum mikumowui khangateina. Chieina Varivarāna khi hāngkhala jiakha, khamili kakhuipana phāmei jiakha, kathā. Kakhuipana phāmei ka, khamipana phāmei do? Khamipana phāmei shon. Kachangkhatva, nana mi akhana nali akha milaga, nana khuiakha, you are debted to him or to her. Na ali baki zanghaira. Jishuna ithumli mikahaiwui vang eina, ithum hi Jishuwui athi kashur hi darkar sāya kajina. Chieina ithumna Jishuwui athi mashurtheiakha, na Jishuli baki zanghaira. Jishuwui khangatei hi ithumna kateokha ngasāngyumrasa. Aruihon hi smartphone, aya ishi inaongarāva khanang smartphone hili smart sānai, themnai smart hi, phone hi. Kha hili ithumna themmei phalungra thang mashunglāka. Smartphone hi kayākha mathārara, ithumna telephone kasā atam tharanli, telephone hiliya, ina iwui ngasotnao akhali sākha, "Network is busy. Connect masāpaimana. Busy sādalei," da hāngda. Kha nawui kazingramli khaleiwui telephone va, Royal Telephone, awungawui telephone chiya busy sāya, machilāk kaji. Ai, nawui thāvura i hi meeting kādalei, o i chān ngasekdalei, chieina i nawui telephone chi masingkāphāmara, ashāva singkānaoke, ashāva hāngrāsānaoke, ashāva ngaseknaosa. Chida, aruihonwui telephone hi chong. Kayākha tekmateilāk kahaiya smartphone chilira chithāfui kajina. Kha Varivarāwui telephone va pheisā ra matingmana, nana hokhangai atamli hopaiya, kala nana trouble khalei atam tharan, na be, karākashi, kachot kachāng samkaphang atam tharanli, nana telephone kaho atam tharanli, kachiwui einara, network masamphangmana, machilākmana kajina. Ai, apam hili network masāpaimana wo. Machimana. Nawui Varivarāwui telephone chiya, nana anywhere, nana khalei apam anywhere, nana tangkhamang apamli zatla, kahor apamli zatla, kazing kharoli, kazing khamli zatla, Varivarāwui telephone chiya, Varivarāwui telephone center chiya mashunglāk kaji, machatlāk kaji, kala pheisā ra matinglāk kaji. Chi Varivarāwui telephone na kajina. Chieina ina kachungkha explain masāmara, arui ina matuiki kaji hili. Mara aja iwui program na, iwui thili leidalei, chieina ina atam chila shilāk eina khuikhavai sāra. Ina matuiki kaji hili, seihā kasāwui maram hili, ipreiva inaongarā zanglaga, ithumna Varivarāli telephone kasā hiya, any place, anywhere, pheisā mazangla telephone sāpaiya kajiwui hi laa eina hunnakha sāchithei. Kachamna laa eina nathumna shāsāraila, kathāla inaongarā ipreivali zanglaga, athumna kateokha sāngachonranu da ina part khuimiranu da hokana. Iva laa kasāva choir na sāda khalei, inaongarāna sāda khalei katonga chi, kazingraona telephone kasā, I mean, kazingraona laa kasā thai. Chieina iya khanganāva nganāngailāka, kha kasāva masātheimana. Chieina, ya, ishi naongarābingli ina chi kasāmiranu da hokana. Telephone to glory, oh, what joy divine! I can feel the current moving on the line, made by God the Father for His very own. You may talk to Jesus on this royal telephone. Central's never busy, always on the line. You can hear from heaven almost any time. This a royal service built for one and all. When you get in trouble, give this royal line a call. Telephone to glory, oh, what joy divine! I can hear the current moving on the line, made by God the Father for His very own. You may talk to Jesus on this royal telephone. There will be no charges. Telephone is free. It is built for service, just for you and me. There will be no waiting in this royal line. Telephone to glory always answers just in time. Telephone to glory, oh, what joy divine! I can feel the current moving on the line, made by God the Father for His very own. You may talk to Jesus on this royal telephone. Telephone to glory, oh, what joy divine! I can feel the current moving on the line, made by God the Father for His very own. You may talk to Jesus on this royal telephone. Jesus on this royal telephone. Ili iwui sermon li ngachonmi kahai chiwui vang ningshilāk haira. Ina Naga Christian Churches Forum wui Vice President akha kasāwui vang eina inava ishi President Bavui Longwui President, Bavui Shanao Longva President vana sangkhamira da i khui. Ina Shanao Longwui maramli ina kachungkha matheimana. Kha Shanao Long hina ngazipakha yurla church la ngazipa ji. Ina hi hāngakha mi kaikhanava, ishi mayarnao kaikhanava, ai, shanaowui mi changchangda jirapai. Ithumwui mayarnaobing hi shanaowui standard eina zatda jiko. Shanaona standard chuiakha, mayarva jira standard chuihaowa ji. Ishiwui convener aso mamayākhara. Maramva khiwuivang khala jiakha, apreiva ngarāna, na hi sanglu, a hithā sālu da, agharali kachang kachonna sheba sāmi, sāmiakha, agahara jira nganuisang khangai nganuisangi ji. Kha mayarnaova, apreivana mamathāthuakha, standard kayākha sāda okthuisālala, suitā khangai suitāhaowa ji. Chieina, aruila akha hāng, ina seihā kasāli mavāranglakha. Shanaona suiakha, mayarnao hiya shākhali 80na tātunghaowa ji. Okathuiwui research ko hi, iwui research maningmana, okathuiwui research. Shanaona suiakha, mayarnaobing hiya shākhali 80na hina, shanao kasui chili tāzanghaowa ji. Chieina, mayarnaona suiakha, opposite. Shākhali makamangna, shanao makamangna tātunghaowa ji. Thākha shanao hibing hi, kateokha, athum hi kateokha kangazipmei kaji chānda chong. Chiwuivang eina home and family li, ithumli pastor akha ordain sā kajiwui atam tharanli, ithumli khi hāngkhala jiakha, nathum mamarailu da. You are the head of the family. Na mei, na shimkhurwui akhava akui chi nana. Kha akhung chiya shanao kho da. Chieina akui chili control kasā chiya akhung hina jiko. Chieina akhungna shirei-ung shirei vālaga akui chili ngareonaowa ji. Chieina preinaobing, nathumna steering chi nathumwui pāngli lei jihaida, manna shireihai accident na tāpai kaji. Maning. Chieina shanaobingla, Vareshi shanaobingla accident matākhavaiva mashirei phāphālu da hāngngai. Ithum nganuida leilakha, ithum yāwonda leilakha, ina akha love song akha phaningungo. Ina love song chi kathāda sākha, ishi Tangkhul ngalānao kachangkhat mathālāka. Yur khangateiwui shanaoli yanglaga ishi Tangkhulnaova Ngarā mathālāki jiko. Figure khalei complexion. Figure lei, complexion lei, mamashung, mashunga. Inao choir li pamda khaleibing hina athumna ngavaida khalei kashung kachon chi yanglaga awon khawonli khayang thai. Thālāka. Kha, kha, yong, mathālāka, complexion na leilāka, asho aret da unglāka jihaira jong. Yur khangateili, jat khangateili yanglaga mathālāka ji. Kha, Jezebelwui acham aram thāda, jong, Delilahwui acham thāda sādalei ka. Ithumna Bible research ithumna pākhayang atam tharanli, aruihon mai, aruihon kachungkha preinaobing, ipreiwui eina tangdara, jong, lipstick nao ya teilaga kazat ya thei ko. Laga thāda khikhala yakkhangai ngaira khayakra theikapai. Chi khipāwui eina haophoki ji do? Jezebelwui eina haophoki ji ko. I matheimana. Kha ithumna katam yāchurda chi Jezebelwui acham ji ko. Ya athumwui eina tamkharan ji. Khi kathāda rāhaokhala jiakha, Israelnaowui wungnaowuili, ashee shang 12li, tharāna akha sāthuihao, akhana Judah sāthuihao. Yong, khararchan chi shilngasakhaosa. Second Chronicle wui khararchan chi pāda kha ithumna, nathumna, athumna kachungkhala lecture sāhaira. Laga ishi Tangkhulbing hiya, ishi Tangkhulbing hi ina hili kapamlaga ina khanganā atam tharanli, ithum pastor bing, reverend binglila, nathumna themmidalei de. Ina hili ithum reverend binglila khangahānna sāngai. Kha kachungkhala maleithuhai de. Akhala khararchan akha hāngla makathei maleima theisaira. Kha practical va masāthu kaji. Mayarnaobingla mai kachungkha lei, khamathā ashoret rungsaira. Kha nana church li ot sāda khalei chi Judas wui ningai thāda, ningphum thāda ot sādaleila? Nawui otram khangatha, church li otram khangatha chi Judas wui ningphum kaji eina nathumna khi phaning? Varivarāwui, Jishu Khristawui sākhangatha ngasāsārara, awui ningrinva ngatei kho. Nawui ningrin chi mamashungthuakha, ithāongarā, nawui seihā kasā chi makhuisangmimara da hāng. Ithumna khiwui vang eina seihā sāhao? Na i morei sāhaowa, chiwui vang eina ithum hi seihā kasā hi darkar sāya da. Khiwui vang khala jiakha Romans kapi kasang 6wui 23li, 23li kahāngva, ithum mikumo morei kasā serhaida, ithum hi mathingaida moreiwui sāmanva kathina jihaida, khipākha mathingaithuda, ithum hi seihā kasāna da. Seihā kasā atam tharanli, ithumna ning ngasharki kaji akha, phaningki kaji akha. Ina arui khangatei mahāngranglakha, khangatei nathum maraiserhailala, ajawui khanaowa hili nathumna phaningki kaji akhava, khanaowa yangyā hili phaningki kaji akhava, Ithumna ning khangatei hi maleiakha, ithum okathui makannāmana da. Varivarana ithumli, Varivarana katonga sāshapkhe da. God can do everything. Varivarana katonga sāshapkhe da. Chilira, kha, chili kho. Kha, khani hi masārarmana ji. Khi khani, choice. Nali kapangkahai pangshap mihaida, nana khakapang chi nali choice mihaida, pangshap mihaida, nawui khakapang chili, ana ai makhuiru, mavāru, majimana da. Number one, choice, khakapang pangshap mihaida, Varivarana nali tandi masāmara ji. Number one, Varivarana masākharar, nana mamayākha. Kala repentance, ning mangateiakha, Varivarana nali khikha upai maleimana da. These two things, khani hi, Varivarana ithumli katonga sāshapkhe. Kha khani hi Varivarana ithumli masārarmana. Khiwuivang khala jiakha, nana maningateiakha, Varivarana upai maleimana. Chieina, nana khangui chili kapangkhuilaga nana chili nganingtithaiakha, Varivarana khikha sākhavai maleimana. Varivarana sāshapkasā chiya, Luciferna kazingramli morei kasā atam tharanli, ali stop sāhaipai. Ali tandi milaga shimān ngasakahaipai. Varivara chi masā, maramva lumashan katheiya Varivara ngasāthuihaida, ava tandi masāmana da. Chieina lumashan kathei hila bera khalei haowa de. Kathā? Okay. Seihā kasā atamli point kathum lei ji. Akhana, yes, nawui seihā kasā chi ngahānkāmira. Kakhaneliya, no. Kakathumaliya, wait, ji. Chieina, ina kachungkha mahāngmara, kha nathumna arui Bible text la kachungkha theiser kahaina da, chieina, ina, yes kaji hi, nathumna Jeremiah kapi kasang 29, verse 12 eina 13 chili pākha, nathumna kapā samphangla. Ili polu, ili ngakaolu, ina nathumwui seihā kasā chi shāmira da point chi zanghaidalei kho. Ili poakha, ina nathumwui akhon chi seihā kasā chi shāmira da. Ina khararchan akha hānga. Shimreila eina Maireila hi meeting akai ji. Shimreila hina seihāva sātheilāk kaji. Chang. Kha Maireila hiya masāthei kaji. Nathumli chikathā mazangdo. Seihā sā, ava seihā sātheihaola chang. Ava Varivara, iya morei kaphunga ho. Chieina iya kachāmara kachāma shine. Iya khikha maleimana. Chieina Varivara nana masomiakha ishi shimkhur hiya khumhaora kho. Chieina ara Maireila chinara, iwui vangda, awuila seihā kasā chili nganāra kachang. Ava masāra, Shimreila pan kasāpa chi nganāda khaleina va chang. Chieina iwui vangda da hāngsa ava chimang. Chieina inaongarāva tuition vākhavai, lairik tamkhavaira chothaira, chieina Varivara, nava mi kashapa chi nana. Chieina Varivara, inaongarāvawui kasak khavāt, pheisā khavāt chila, nana apong akha sālaga inaongarāvawui school fee chila mikhavai apong chi nana kaphāmilu da sāsai. Inaongarāvawui vangla da Maireila china sāi ji. Varivarana makhuisangmira. Inaongarā khuisangmira. Maramva, ningyāng tongda horsanglaga seihā kasā chiliya Varivarana khuisangmira da. Chiwui vang eina ithumna mi akhana seihā ithumwui vang, ana seihā sāmiranu kaji atam tharanli, seihā kasā atam tharanli, ithumna kupramshongli, Amen kaji khuivang da. Marakhali, alungthungli, chong, alungthungli seihā sāda leilaga pastor china, evangelist china, preacher china sākaji atam tharanli, Amen da vaokasangla lei kho. Khiwuivang khala jiakha, ana statement khami chili ningyāng ungnaiakha, chong, chi ngasāranu da vaokasangna da. Chieina nana seihā kasā atam tharanli, naning yāngtongda horsanglaga sāakha, khuisangmiserra da. Nani, nawui matui kashok mang china maningmana. Nawui ningli phaninglaga chukmajada khalei chi, chi Varivarana theimiya jida. Chiwuivang eina ithumna Varivarali kapo khangai chi chiwuivangna. Kha no chi makhami ngavā kho. Seihā kasā mahānkā ngavai. Khiwuivang khala jiakha, nawui, ithumna Bible li kapā atam tharanli, chong, Isaiah kapi kasang 59 li eina, 59 li, verse 1 eina 2 li thāda kha. Marakhali mikumo hina Varivarawui seihā, ithumna seihā kasā hi Varivarana mahānkāmiakha, oh, Varivara hi iwui seihā kasā mashāthura da phaningsālapai. Mashāmithura chithā phaningsālapai. Kha verse 2 li kahāngva hithāda hāngngaida lei kho. Your iniquity has separated you, separated. Your sin have been hid. IAS pass sākahai iwui ngasotnao akha, shanao akha chili, ana shanao akhali leishihaowa. Chieina shanaopa chili ina hānga, IAS officer kho, phāra kho. Chieina hapta khani kathum chiya khikha mangānkāma kho shanaopa chila. Kha hapta khani kathumwui thili ana khi hāngkhala jiakha, Pastor, ana IAS na da ina leishilala, jikahai. Yo, kathāhaoda. Bai, ava chili, chipa chili, chilila ngasotda leilaga, chinara ina, chinara selfish kasānao kajai de. Nali, nana yes ra majirang, laga ana nali kapihao, nali huihaowa da hānghaowa jai da khangateili mayangpairimra kajira. Kateokha, kukdotna kajai de nawui jira, da ina hānga. Ai, awui approach chi, Lazarus, Mary and Martha wui apa Lazarus kazākahaina, ani chinao anina Jishuli hovai jida. Avā, Jishu, ishi apa Lazarus kazāhaira, chieina rālu, da. Rai ji, kharāva. Kha huida raida Lazarus chi thihaira sai ji. Zimiksho kayākhawui thili rai ji do? Mati thangwui thili raida, phumhailaga mati thangwui thili. Kha laa chili nathum ngarānaobingna laali sādalei. Kathā ji do? God has its own time and its right time. Varivarana kharā chiya, Jishuna kharā chiya, mahuināmana, atam chālāk eina kharāna da hāng. Chieina Varivarana ithumli seihā kasā ngahānkā khami hilila, atam chālāk eina ngahānkā khamina da. Ithumna hili seihā kasā maramli hithāda hāngngai. Achārakha Old Testament atamli athang ina hānghaola. Ahab hina awunga Israelnaobingwui tharāwui awunga sāi ji. Jezebel hina preiva. A hiya kumyaoli khokharoma awunga ngasāthuihaowa. Israel awungana. Israel awungalala ana Jezebel khuihaida, ana apreiva athishurhaida, Varivarāwui khamashun chi katonga shimān ngasakhaowa. Okay, chiwui atam chili Judahwui awunga hi, Judahwui awunga hi khipā sāsākhala jiakha, Jehoshaphat sāsai da. Chieina, story chi thāda shimsāhaosei. Jehoshaphat hi, zingkum 35 kākahaina awunga sāi da. Jehoshaphat naomayara hina Ahabwui naongarāvali khuirui ji. Khui kaji eina Ahabna, Jehoshaphatli Judahwui awunga chili hānga. Cho, Syria chili, chat chili, rāyātāhaosa cho. Chieina, rāyātāhaosa kaji eina khi hāng. Jehoshaphatna, Judahwui awunga china, aish, i matāmara majimana. Ina Jehoshaphatwui maramli ina kateokha hānghaoga. Ana awunga kakhareoda, awui ngaleili, Judahwui ngaleili, kumeowui shim kaphung atontonli sākahai katonga chi, sāshimit miserhaowa jida. Sākahai miserlaga shimānmi ngasakhaowa ji. Iwui ngaleili hikathā hi maleipaimara da, Varivarāwui hi ngaleili hikathā hi maleingasakmara da, sāshimit miserhaowa da. Chieina awui ngalei hi Varivarāna somihaida shānglāk haowa da. Shānglāk haina ara Ahab shi naongarāva chili, Jehoshaphat shi naomayara hina khuihaida. Ara rai jātāhaosa chieina khi hāngkhala jiakha, nawui raimi chi iwui raimina da, iwui raimi chi nawui raimina da chi sāvātāsa jihaowa ji. Chi khiwuivang eina chithāda sāngasakhao, lākhot eina. Jehoshaphatna thei, a hi kumeoli khokharum mina kaji. Ava Varivarāli shitkasang mina. Judahwui ni awungana. Kha lākhotwui vang eina chithāda a sāthānghaowa. Chieina story chi, cho da, nawui prophet bingli, sharvabingli ngahānningla, vālaga, Syria chi vālaga, yuilaga mayuilaga khala chi ngahānninglu, seihā sālu da hāng. Chieina Ahabwui pāngonbing chi mi 400 shi khokhui chili, ashin ana chin hāngra. Ai vālu, yuira, ishi yuira da hānghaowa ji. Chieina Jehoshaphat hina maningnungmada, da athum chi maningla khangatei nawui alungli sharva maleimala da hānghāna. Chieina, pāngon Micah da akha leidalei. Kha a chi makānkhanāna, ava ina ngahān kajida ili khikha khamathā manglākmara iwui maramli. Iwui zakkashi mang, iwui makaphā mang hāngra chieina, i ali awui kahāng chi manganāngaimana da hānga. Ithumra, Varivarāna ithumli mashun kahāng atam tharanli, ithum manganāngaimako. Ithum ningkachāng makhaning atam tharanli. Chieina story chi shing sāhaosa. rai atālaga, ani Jehoshaphat eina Ahab rai atālaga, mayuithuda Ahab chi chili thihaowa da. Chieina khaleilaga, Assyriali rai kasang tāthuida, Moab eina, Moabli hāngra. Arui, Syria pāshina hānga. Cho, Moab eina, Moabli hānglaga, ishi ngarumlaga rai tāhaosa da. Chieina verse hili thāda hānga. Ina Bible text hi hānga. Some people came and told Jehoshaphat, saying, "A great multitude coming against you." Mi shongsaida sipai khuilaga nali against sākida, nali mamayāngaimada, nali rai tākida sāda lei kho da rāhānga da. Ina Second Chronicle 20 wui verse 2 eina 3 chi ina hāngpāhaoga. Chieina ana athumna, chieina Jehoshaphat hi ngacheelāk haowa ji. Ava chili rai chili mathithu. Ahab mang thikahaina. Chieina ana khi hāngkhala jiakha, ana wungramwui katonga chili kuimareidali, ana sentry mibing chi sanglaga, chili yangsangkhavai, bichar sāmikhavai, mashun makhuili yangsangkhavai, ana Jehoshaphatna chithāda sanghai ji. Mashun makhui bichar sākhavaila, boundary bing chili yangsangmihai jiko. Guard kasābing chi, yangda khaleibing chi, ngacheelāk haowa da hāng. Kha, kakhum eina sā kasāwui vang eina, Jehoshaphatna, ya, Varivara, i lāngngaira, iwui khangui kachungkha leisālala, iwui morei chi pheomilu da, ana kala awui miyurbing china kakhum eina sā kasā atam tharanli, Varivarana athumwui sā kasā chi khuisangmihaowa jida. Chieina mi chiyākha rāda khalei chieina, suituiya kathāda rāda khalei chieina, Jehoshaphat hi ngacheena kahai chi, Varivarali sā kasā eina, Varivarana ali yuingasak haowa da. Kathāda yuingasak? Raidalaga, ayui kachili kathāda raida? Ithumna story li kasā samphanga kaja. Choir bingna thānlaga mangāli zatlaga, raimibingna khanukli kachuilaga, khayui samphang haowa da. Matakhak haida yong. Rai sālaga, raibingna, raimibing khutlai kasing, naomei kasingbingna, mangā mathānla, choir na thānlaga, rai yuingasak kahai chi, chili nai da. Achāra khala, fasting prayer. Varivarali kakhum eina sā kasā, Varivarali ning thuklāk eina sā kasābing chili, Varivarana athumwui kaphaning chi ungshungmi da. Israelnaowui atam mangli majilu. Aruihon America li, iwui atam hila tamar manaira. Aruihon America atamli, chikathā khararchanna kashā samphang. America hi independent kathān samphanga jido, 1771 li, 1776 li, USA wui independent samphanga ji. Chi independent masamphangranglakha, civil war la kachungkha shoka ji. Chili mi kachungkhala kathi, arui shokda khalei ithum hili Naga, ishi Nagawuili kashokda kamaina, ili sāda kamaina chithāda shoka ji. Kha, athumna kakhum eina seihā sālaga khuisamphanga ji. James Harlan da senator akhana Abraham Lincoln chiwui atam chili President sāsāhaida, Abraham Lincoln hina 16ka President akha ngasāthuihaida, ali James Harlan lina propose kasā, ithum hi humble ourselves, humility zanglaga, kakhum eina seihā kasā, nation wui seihā kasā day da phokhuilaga, 1863 li athumna organize sāya da. Chieina Abraham Lincoln na awung amna President sāsāhaida, ana mayāmilaga, arui shanao longna organize sālaga, hithāda President Smith hi khuikakā thāda, Abraham Lincoln wui atamli James Harlan na lead sālaga, chithāda organize sāya chi. Chiwui vang successful sālāk haowa da. March 30, 1863 li athumna hi zimiksho hi mayonchinga da. Ithumna seihā kasā hi ning thuklāk eina sākha, Varivarana khuisangmira da. Kha nana ina thukta masākha, Varivarana mashāmimara da. Nathum Guwahati, Kohima cemetery khipā mayaothuihaira? Kohimawui cemetery khipā mayanghaira? Oh, kachungkha mazang, kachungkha mayangmara mo. Okay. Ishi Imphalwui cemetery mayanghaira? British cemetery. British cemetery da akha lei, Indian cemetery da akha lei. Kha ina khangpava British cemetery chi. Kohimawui chi. Ina chili vālaga iwui ningli sāzilāk kahai akha samphanga. When you go home, tell them of us. Nathumna shimli hankhaung atam tharanli, athumli unghāngmilu. Khi unghāngmilu da hāngda. For your tomorrow, I give today. Nawui akhamawui vang, ina, ithumna, ithumwui manglā aja chikatmihaira da. Jishuna ithumwui vang chikatmihaila? Nawui yurli kazata naoshinaobing china khi sāmihaidalei nawui vang? Nawui ngaleiwui vang athumna manglā hammihaidalei de. Nathumna khi sāmihaidalei? Ithumna aya athang Alungshongwui ithum yurwui sākhangatenaobingnara hāngserhaira. Ithumli, ishiwui, Dimapurli, Wungram colony li, atam akhali ithumli, religious leader bingli ithumli hoi. Horaga, chili rāro da hānga. Chieina ithum awungabing, kala religious leader bing hi ithum vāsera. Vākaji eina, athumna khi hāngkhala jiakha, awungabingna, nashiwui yaonaobing chi, nashiwui naoshinaobing chi, hithāi, hithāi, hithāi da makaphā chi kahānga. Chieina ishi aming mahāngluike. Kha ishi kathāna akhana hānga, ningkāra. Ya sai, da amei, ani theimasuiki chānda. Amei, mei, iwui naoshinaobing hi, athang kahāng thākhameina, iwui naoshinaobing hi khamathāva akhala mazangmako. Khali masākapaiya, shimkhurli masākapaiya, naoshinao makmako. Chieina ithumna hila rākda khalei hi kapai maningma kho. Tang kho. Chieina, nana, yurwui sipaibing hila mathāda acham phāngasakngaikha, nanaomayara athum chili chorranu, lai kathembing chi. Kasāda machorratu da hāng. Chieina ithumla chiliya, khi kahāng khavai maleida mahāngthu. Kha, ajakum, avākhararna ithumli hoi. Chieina vāi. Vākajihaina ana tui hi hānga. Ithumna, yurwui eina, ithumna, sipaibingna, sipaibingwui sākhangye chi sāhaira. Politics bingna, politics wui level eina sākhangye chi sāhaira. Ara church wui responsibility li depend sāma kho da. Avākhararwui chānhan jiakha, ithumna kasā ngarān chi sāserhaira, we have done our part. Now it is your church duty na, kajina. Chieina ithum seihā kasā hi darkar sāya. Ina, inaomayara Julie ina akha hāngga. Ajawui hili, khangateiwui alungli akha kajiwui maramli ina akha hāngga. Ina, hi, unity in Christ. Hi alungthungli chi Christ leiakha, ithum ngatei ngateida zatsālala, Jishuli zangserakha, ithum katonga ayarwui eina zangserhaiakha, alungli akha sāhaoki kajina. Only through Christ we can be united. Nana ina Jishuli zangakha, ithum Jishuli nganaimeisāhaiakha, ithum hi ngashikmeihaora, leishimeihaora. Okay, next. Jishuwui eina ithumna tāthuihaiakha, ithum katongala, katonga tāthuingarok serhaora, khokkha masārarlākmara. Chieina Jishuna ithumwui example akha sāakha, ithum hi khokkha sāra kajina. Ina hithāda hāngngai. Nawui, iwui khangatei kachungkha leisālala, Jishuli khokkha sāhaiakha, ithum akha ngasāhaora. Hebrewwui ini hi leishingaroklāka. Inava Hebrewwui hi okathuili mathāmeikap kaja ngarānao chi iwui vang ana. Nathum hili leida khalei, hili leida khalei chi khikha maningmana iwui vang a. Hebrewwuili mathāmeida khipākha maleimana da khuina iya. Kha thālala, ini leishilāka. Kha thālala, iniwui khangatei akha leiwo. Khangatei point hi machākapai akha leiwo, iniwuili. Khi machākapai khala jiakha, iya thaklāk eina pi kaji iya. Ana huilāk eina pi kaji. Chieina iya thakda pihaida, i marakhali ya, thakda pihaiakha pung akha khanila marakhali mathukhaira ngavā kaji. Kha ava chi atamlala Bible, lairiknao khangateinao akha pāsāsā kaji. Ava mapā, lairik mapāakha mapithei kaji. Chieina laga khararchānnao chi khamathāhaiakha ava pung khani kathum eina tangda pāvāshapka kaji. Thākha iya, ava chithāda thā i mathukhaira chi, apāna pihaora, ipāna mathukhaora. Yong, chi pera akha, machākapai iniwui. Ini lāngarumda masingpai kaji. Ana vaithāda yangngaihao, ina vaithāda yangngaihao. Chieina laa akha hi ini machā kaji. Chieina atangna, iya chili yanglaga iva thei kaji. Ava matheithu, chieina ava nganaingaihao. Chieina ngateilila iniya phazārummei, pamrummei, zārummei, shim akhali pamrummei, leishingaroklāk eina pamdalei. differences leilala, iniva khangatei leilala, ini chithāda leishirokta pamma. Khiwuivang eina? Leikashi china. Leikashi china furorhaida iniwui khangatei chila matheirarthuwa china. Chieina ithum Vareshi akha sāda, nawui shitkasang ngatei sālala, nana Jishuli shitsangakha, ithum khokkha sāpai. Kha nana Jishuwui eina tāthuihaiakha, khi dharma sāsāranu, Catholic sāngai sāsāranu, Baptist sāngai sāsāranu, Church of Christ sāngai sāranu, SA sāngai sāranu, nana Varivarāwui eina pākthuihaiakha, Jishuwui eina nana tāthuihaiakha, katonga pākthuikahaina. Chieina ithumna Varivarāwui eina mapākthuikhavai, seihā kasāli ngasimmeikhavai, hithāda ina hāngngai. Aruihonwui Varivarāli shitkasanga mibing hila, shitkasang hi kapai rekkahai. Ithumna hānga. Ithumna hānga. Oh, ishi Tangkhul hi Pettigrew na unglaga, hako phoka jat akhana. Vareshi standard, Vareshiwui dharmarin kazat khare akhana chi. Kha Bible lila leikho. Revelation chapter 2 wui Ephesian church chili khi hāng John na. Ephesians chapter, I mean, church li, Revelation chapter 2 chili khi hāngkhala jiakha, Ephesians church bing hi verse 2 li kahāngva, shitsang khare atamli, athum hi Varivarāwui vang thika da mangacheemana da hāngda. Shitsanglāk kaji, ngaziplāk kaji, kha sāngvā manman kahaina, rarvā manman kahaina ngateowi chi. Chieina verse 4 li, Varivarāna kahāngkhala, "I have against you," jida. Ina nashi Ephesian church li mamayākhangai lei ji. Khiwuivang mamayāngaithukhala jiakha, "You have forgotten your first love." Ina kahāng maningakha Bible na kahāngkho. Nathum yanglu. Revelation chapter 2 wui verse 4 li, Ephesian church li kahāng. Nathumna khi hāng, kharewui leikashi chi marailaga, nathumna aruiya ili matheithura, chiwuivang eina nathumna maningngateiakha, if you don't repent, I'm going to remove your lampstand today. Ina nathumwui thaomei chi khuishokmihaora kaji, nali shimān ngasakhaora kajina. Chieina, ithāongarā, na ina, nawui thaomei chi mashimānkhavai, nawui iwui thaomei chi mashimānkhavai, na i hi ning ngateilaga Varivarāli ungzanglaga sākhavai sāsa, ning ngateilaga kakashunga Vareshi sākhavai sāsa da hāngngai. Hili thāda hāngkho. Hi phaningungngasakkhangai. We live in this world in which we want more and more. We live in this world which we want more and more. Okathui hili, aruihon ithum okathui hili, ithumna chungmeikhangai, ningchāngkhangai, ningchāngi ji. Laga paimeida. Khi mamei ningchāngda ithumna okathuili. Power, pangshap ningchānga, pheisā ningchānga, pheisā kaphā ningchānga, paimeida. Ot siren na mashokra, samphangngai ji. Power la samphangngaiya, pheisāla samphangngaiya, katonga samphangngaiya. Machotla. With less effort. machotlākda samphanghai kaji. Chithākhamei eina aruihonwui Vareshibing hi, ithumwui Vareshibing hi, chiwui principle chi kateokha apply sāda khalei. Vareshi kasāra pailāk eina sāngai kaji. Vareshi kasāra Christmas atam mangli sāngai kaji. Lumrao shirao mangli sāngai kaji. Kha seihā kasā atamliya khipākha marākāngai kaji. Ajira, mai, ithumna kachungkha seihā kasāli khikhala sāsi kajiya, mi kachungkha ringphāmeira da hāng. Chungmeida khangarā sangkaping eina, nathumna church li unglaga, nathumna athā chi ungyaosangki kajina. Sāsi kajiya ringphāmeikharda, ithumwui alungshongna kathāda chotda khi ot sādalei. Arui Vareshibingna seihā sālaga rai khangaram maningakha, Varivarali kapo maningakha, upai maleimana da avā kharar eina tangdala, chithāda chihāndalei kha, ithum seihā masāsila, ithum ningateisila. Nana maningatei athang hānghaola. Deuteronomy kapi kasang 28wui chi, inaongarāvana pāmikahai chi. Khi, nana ithum iwui athishurlaga iwui kahāng nganāakha, ina nali khikhala somira da hāngda. Nathumli miwui rao masāngasaklākmara, nathumli ina miwui akui sāngasakra da hāngda. Varivarana ithumli chaka ngashitmihaira kha rao, na Varivarali mashurngaimala? Joshuana khi hāng, Joshuanava Joshua 22wui verse 15li hāng. Ichinaongarā, nathum kayākha Varivarali ngakaishiraga pamshonrakhala? Ningteihaolu. Atam maleiluimana da hāngda. Chieina Joshuana khi hāng, iya kala iwui shimkhurva Varivarawui athishurla da hāngda. Isaiahna hāngda, nathum Varivarali shurla jiakha shurlu, Baalli shurla jiakha shurlu, karumkha nathum maphākhuira, nganingpamkhala, shurki kaji chili shurlu da hānga. Chiwui eina ithumli kahāngva, Joshuana kahāng thākhamei eina, ira nara kahira zangda khalei katonga, nana shimli ungngairaga, aja eina haophoklaga, i Varivarali horsang chaolaga, ning ngateilaga, Varena ningkachāng mirin chi ringra da nathum chukmajala. Laga unglaga ira kakashunga mirin chi okthuikhavai sāga jiakha, khanganingkāmilu. I unglaga ara Varivarawui ningkachāng athishurda ira unghotnālaga ira iwui mirin unghotnāuga jiakha nganingkāmilu. Ningshilāk haira. Nathumna nganingkālu, ina hunnakha Varivarali seihā sāda posa. Arui nathumna nganingkākahai hi, Joshuana kahāng thākhamei eina, Joshua 22wui 15li kahāngda, i eina Israelnaobing nathum kathāda phaningkhala matheimana, kha i eina iwui shimkhurva Avā Varivara nawui athishurla da nathumna Joshuana kahāng thākhamei eina ningchānga da nganingkakā kho chong. Chieina Varivarali hunna seihā sāsa. Lumashan katheiya kazingramli khaleiya he Avā Varivara, nawui lukhamashan sokhami manga eina, arui hili ithumna seihā sākathei, kala nali pokathei mang maningla, ithum wuklung chi nali horsang chaoda, nana ithumwui eina khikha sinā lupāra maningchāngmana. Nana ithumwui eina ningkachāngva, ithumwui ning khangatei, nali kapangkakhui chimang chi ningkachāngna. Chieina Avā Varivara, nali kapangkhuida, nali athishurda, nawui ningkachāngwui ashur okthuida, nali sheba sāga da nganingda khalei miphu kachivali Avā Varivara nawui sokhami chi tāshungmilu. Kala athumna unglaga, thaomei akha sāda athumna unglaga, ringphālāk eina church li, khali, mi kathar, mirin kathar, kha kathar akha wanchap khavai, nawui ngasokhamiya church, nawui ngasokhamiya kha akha ngasā khavai, Varivara hili rākazip haida khaleiya miphu kachivali nawui Manglā Kathara china ngachonmida, Joshuana kahāng thākhamei eina hāngshap khavai, Avā, iwui eina iwui mibinga, iwui shimkhurwui mibinga, nawui athishurla da kahāng thākhamei eina hāngshap khavai, nana miphu kachivali ngachonmilu da khani makaka Jishu ming singda kapona. Amen. Nathum nganāmeikahai, nathum katongali Varivara sokhami chi chungmeida tāshungmiranu. Ithumna seihā sākatheiva, Varivarali ning ngateilaga, Varivarali sokhami pokatheiva, ava ngasā khavai sāsa. Ningshilāk haira. Pastor Johnny na ithumli khararnao kasāda, seihā kasā maramli kala apong ngatei ngateida katommi kahai chiwui vang ningshilāk haira. Nali, napreiva kala nawui shimkhurli Varena somichingranu. Ithum program hi kupsang mamānda khanaowa kupsang mamānura. Ishina Pastor Khambili seihā thanmilu kajina. Kha ot masākapai leoda seihā pamrāthanla i laa kasāngai. Chithāda Pastor Khambili laa sākhavai atam midalei. Ana chi kupngashida note of thanks. Aja kathum thang ithum pamrākahaiwui ningkashi. Hunakha Tangkhul Shanao Longwui General Secretary Yungsemla Vashina hāngmiranu. Chiwui mathangli ithum 3 days sākahai program hili concluding remark ishi President na kathāda kupsanglaga kathāda ithumli khi phungungsangngai khala kaja ana concluding remark hāngmira. Mathang mathang eina khuimira. Pastor Khambina seihā sāmira, laa sāmira. Chieina ishiwui General Secretary Yungsemlana ningkashi tui hāngmiranu, kala ithumwui kupsangkhavai remark, concluding remark chi ishiwui President Thingreiphi Lunghur Oshina atam chi khuimiranu. I hāngphat haoga aja hi. Ngathor chungthuilaga, angya eina seihā sāphok kahaina, sāpaikha, seihā kasāli zangsakmilu da. Ngathor chungthui eina seihā sā mashokthu. Chieina telephone rāi, Pastor na kali leikhala da. Ya, i hithā haira kho, zatphok haira kho, i shongza masākapai akha lei chieina. Shongfa zat mamānlaga seihā sāya. I zangkhangai, seihā kasā iwui seat chili na. I phaningching iwui seat chila thangkhamang zanglala. Then Psalm 122 verse 1 chili. Church kāhaosa da khangahot akhon chi, ya, kayākha sākhangai khala ya. Masākapai eina shongfali zatmamānlaga seihā sālaga zat chi. Chieina aja madam nala telephone sāra da. Madam hili multi talent leikahaina, ina telephone yanglaga. Telephone akhon eina i samphanglaga, nali shongailāka. Hikathā program hi matailāk kahai ara khanaowa thot hili ithum pānda leilaga, hikathā apam tarākhali sāvāki kaji leikahaina. Ara khukhu shanaobing marāpaimana. Shanaobing okngarut church li haklāka. Haklāka. Bible lila haklāka. Bible li leilei. Mayarnao mazangkharar chi shanao zangmapam. Jishu Khrista kathi rira shurvā kasā. Psalm 34 verse 18 li, "The Lord is nigh unto them those who broken heart and contrite spirit." Malung thenglaga seihā kasā pamda khaleibing chili Varivara nganaimikhara da. Ishi pastor, Pastor Johnny. Hiliva i absent masāpaimara kārali da. Katotoda eina airport eina paisangluikahaina chi. Ningshi Vareli, kakai katei akha lamlila shongza chi. Chieina 1 Peter 5:7, "Casting all your care upon him, for he care for you," da. Nawui malung kharing saikora ali hepsanglu, chithākha ana care kasā chi. Ana, ana da. Kacham alāna. Kacham alāna. Iwui turn, leaders li miss sākahaina i. Sharonwui wan Jishu. Jishu Sharonwui wan, hoshamli leishili kumli wo. Sharonwui wan Jishu, yangda masāma, mathāmei kathā chi awali pamei. Thangkachili nawui lukhamasā, iwui mirin paichāli somilu. Jishu Sharonwui wan, hoshamli leishili kumli wo. Jishu Sharonwui wan, hoshamli leishili kumli wo. Ningshinaira. Kazangkha pamrok haira, thāsai chila kathum thang pamrākahaiwui ningkashi mingaina, athang amei sona ili hunkhamang da tam hānga, i phap da chunne, kathum thang sārāhaiwui ningshi mi kaji hunkhamangli milok ji he. Kha ina ngarānhai horzakda hāngpamra. Chieina Tangkhul Shanao Longna kathonglaga 9 to 11 August khangateiwui lungli akha kaji hili pheisin sālaga, prayer summit Phungyo Church li rungkharā khanaowa zimiksho ngazin, service li rāngarumkahai nathum kachivali TSL shongwui eina ringkaphā salam miluishitdalei. Kathum thangwui seihā kazip Program kupsang mamanda saikorawui vang rimeithuida ithumli kasā Akhava chili ningshiya. Zingyat khamathā khami eina ngasoda langmeida apong kachivali ithumli ngarin khami chiwui vang hāngkhavai chungna kahaina. Kakhaneli Phungyo Baptist Church wui pastor, kala Board of Deacons bing, kala church member bing, pastor zakleikabing, nana thānda nawui otsakrumbing, nathum katongali ningshinaiya. Shanao Longna apam hili prayer summit rungkhavai chiham kharā tharan, mathān thupthup eina mayāmilaga, ithumli hikathā program singkakhui khangasakwui vang ningshiya. Chikā khamili langmeikharda, nashiwuili leida khalei ot katongkhala shichinkhui ngasaklaga, sheba ranu kapi kapam mathālāk eina sākhami chiwui vang ningshi kachangkhat leiko, kala awui azingli ot sāngarumda khalei Women Society wui chairperson ranu, Women Coordinator, kala CYS wui Youth Chairman, nathumna Women Society kala youths bingli ngakuikhui serlaga prayer summit wui vang da mahaophokranglaga wui eina ot mangā khuiphoklaga phazat ngarān ngayei sheba kasā ranu, ushers ranu, receptionist ranu, kala Tangkhul Shanao Longna maphaningvārarla khalei apong katongkhali nathumna manākhuimi phaningsangmilaga apong kachivali marun khami chiwui vang ningshi kachangkhat haira. Ithum katongkha manglāwui kashakazā kazākhuina ngasoda phazatla khamathā zākhuida manglārin phasārin phākasang kala chirkakhui hi samphang kho nathumwui vang eina. Kakathumali ithum ajawui prayer summit hili main role khuimida khaleiya prayer summit wui convener Amei Wungreiso Shang, nali kachungkha ningshiya. Nawui ot mangā office wui ngalang kazār kayākha nothāhai, shimkhurwui ot kayākha leisālala, ishi Shanao Longna nali hi sāmilu da kapo tharan, nawui commitment khami, kala nana ot mangā khuida khalei katongkhawui vang ringphānaiya, kala inspiring la sānaiya. Kala nali ngasoda ot sāmida khalei nawui committee bing, Amei Ranchihui, hapta akha khani Tangkhul hili prayer summit rungra kajiwui vang eina Guwahatili la mavāla, hiwui vang mang eina pamsanglaga ithumli ot sāngarumda, nana nawui lan eina khalattala chigatmida khalei Shongfa Khorei apamli prayer summit wui poster ranu, flags, banner saikora nana khalem eina chishutmilaga ngarān khamiwui vang ningshi kachangkhata, kala chilila Phungyo Church nala saitak eina khuimilaga banner poster li ngachonmiluishit chiwui vang Phungyo Church lila ningshiluishitda lei. Chiwui thili Amei Zingyat Shaiza, Amei Chingjar Muinao, Phayam Raleng, nashi kathumlila ningshinaiya. Prayer points shākhani lāngda collect sākhuilaga, hikathā prayer summit hili yarui kachivana seihā sākhavai program ngarānbing orderly sālaga eina semkhui khami vang ningshi, kapai ot maningnei nathumna sāda khalei hi. Amei Sona thānlaga committee bing ot sāmihai nathum katongkhali aming mapansei jiakha masākapai. Shanao Longwui khavāt khangazan tongkhali nathum pana ot hi ungshung ngasaklākra da yongshang yongung yongvā prayer summit mahaophokranglaga wui eina athumwui ot office kupailaga ngazin pung phangā tharuklila ishi office li yongtālaga angarān angei katongkha sālaga ot mangā hithāda khuida khalei. Aja angarān angei program saikora hi athumwui mangā eina ithum thāda sākhui kashapnei, athumli i ningshinaiya, kala Shanao Longwui ningshila phongshokluishitda lei. Kala athumwui azingli ithumna prayer summit committee jilaga in charge da khailuifi. Prayer summit wui in charge ngateiteida khuimida khalei prayer coordinators ranu, finance team wui shong ranu, choir, singspiration or worship team thāmida khalei, matailāk eina Amei Soreichan Nakhete, nalila kachungkha ningshiya. Logistic li thānmida khalei Amei Ramthingyan eina Hubert kala anili ngasoda khaleibing, choreography Agape team ranu, mess in charge, media in charge khuimida khaleibing, kala langmeida medical team, CMO, Ukhrulwui CMO Doctor Kapangring, government duty tight sālāk eina ot hiyākha mangā leisālala Shanao Longna chiham kharā tharan mathān thupthup eina mayāmilaga kathum thang hi ngathor thāda ngashun ngayā katonga vāshunglaga awui team na service, medical assistant, compassionate care mathālāk eina khami chiwui vang nashi team lila kachungkha ningkashi hi phongshokda lei. Kala chili ngasoda ithumna prayer summit hi mapung phālāk eina sākhuilāksa jihaowuida program prayer summit marāphokrangkha hapta khaniwui mamangli ngasotnaobing, khararnaobing, seihā eina katom khamibing, moral support khamibing, online consultation kala online eina ithumna seihā sākhangarum prayer meets da sārāshumlaga chili sharuk khuimihaibing, nathum kachivalila arui hi apam kateiteida pamsai chila ningshinaira kho kaji hi Shanao Longwui mathun eina vaoshokluishitda lei. Chili arui matailāk eina choir bing, down churches li leida khaleiya choir members bing kachiva kazipkhuilaga hili participate rāsāmida khaleina. Nathumli ningshinaiya, amei Soreijanna ngarānngai thāda mathālāk eina sāmilaga, mapung phālāk eina choir lumtur eina manglā lumkhangasak hiwui vang ningshi. Chili ngasoda worship team, matailāk eina Lakhon team, ashilila ningshinaiya. Athumwui rock shot khamathā china ithumli kazingraoli laa sākhangarum thāda kasān kapen mavaila manglāwui kashak kazā rikachang chirkhui khangasaklui chiwui vang worship team eina choir, nanishili kachungkha ningshiluida leiya. Hili ngasoda recording secretary sāmida khaleiya nashi kathumlila ningshiya. Projector singmida khalei ranu, system operate sāmida khalei operator ranu, pianist ranu, kala churches, association, society, well wishers, individuals eina mida khalei donors bing, nathum katongkhanala lan pheisā eina summit hili sharuk khuikhami chiwui vang ningshi kachangkhat haira kaji hi hāngchiphunluishitda lei. Chieina ngasoda hanthing hanrā kathā, sam, alu, khararwui organic sālāk kahai han katonga chi avangarābingna athumwui ngalang kayākha zār sālala, hili ngalang kazār chila malailaga ram ram eina tang tang eina ngashaikhuilaga mavātlākla aja summit hili thāda ngarānsang khami vang nathum kachivalila ningkashi hi phongshokda lei. Chieina ngasoda kapi kapam lumtur eina shimjun sākhami, chikāmida khaleiya khare sāda TBCA, kakhaneli TDA, kala Phungyo Baptist Church, nathumli, nashiwui association kala church lila ningshinaira. Rāzangda khalei kachikathāna ithumli kapi kapamla ringphānaiya, pamngai shonrali da kahāngla samphanga, nganālaga ringphānaiya. Kala chieina ngasoda transportation li ngarānngai kupsanglāk eina manālaga sāmida khaleiya amei Ramthingyan, kala Hubert, kala chili ishiwui Ojā Tuisem, nashi kathumlila ningkashi mida lei. Kala hili rāngarumda khaleiya delegates bing, apam ngateitei eina rāngarummida, nathumwui apam Dimapur ranu, Imphal eina rāngarummida khalei, kala kha kahak kateo katā makhaila rāngarummiserda khalei awungabing, awungvabing ranu, pastors or catechists, kala athumwui preivangarābing, yurwui kathānabing, Tangkhulwui kathānabing, CSO wui kathānabing, kala seihā kasānaobing, kala hili rāngarumkahai khararnaosan, denomination makhaila, kazip hili thāda sharuk rākhami, rākhuimida, nathumwui ngalang atam kasak kayākha horhailaga, thāda sharuk rākhuikhami vang nathumlila kachungkha ningkashi phongshokda lei. Kala chili khanaowa, arui chili TSL units bing, chairperson, secretary, kala phungvabing, kala Shanao Long TSL wui phungvabing, otram ngathāngarumda khaleibing, nathum kachivawui katom khamila, chiwui vangla ningshida lei. Khanaowa sāda ajawui matailāk kahai speakers kathum, Ojā Johnny Shimray, Ojā Jolly Rimai, kala Father Vialo, nashi kathumlila ningshina haira. Chieina ngasoda apong ateiteida eina kasatsang khami sharuk khuimi kahaibing, seihā thanmibing, program thanmibing, kala Bible pāmi kahaibing. Chili ngasoda laa sāmi kahai, kala choreography sāmi kahai, Juda team ranu, Paopho team, chieina Lakhon team, Bums Kindergarten wui naoshinaobing, Singdoze Baptist Church wui eina Agape choreography team, Phungyowui Sunday School bing, kala Chanrishon Loli and team, kala chili arui rāngarummi kahai Ojā Khambinala mathālāk eina seihā kasak eina laa rāsāmihai vang ningshi. Ana sāda khalei chi otsak chi yangkhava, mi katonga hi kazingram haowa kaji thāda, amangli nothao kaji thāda, ala sharuk rākhuilākra da prayer leaders li sāngai sālala, Ai hi masāpaimara, ila vāzangphalungra kaji moina participate akha, sharuk akha rākhuikhami chiwui vang ringphānāya kala ningshinaira ko. Kala arui taida khaleiya, arui ngazin kupsangkida khaleili, taida khaleili, sharuk khuimida khaleibing, nathumlila ningshi hi aruina hāngshokmihaoke. Kala hili ina mavāshungramda chithat kahai, kala miss out sāhai leisālala, aja apong ngateitei eina kathum thangwui prayer summit hili sharuk khuimi kahaiyabing, nathum kachivali TSL wui mathun eina ringkaphā kala ningkashi hi phongshokda lei. Nathum saikorana sharuk khuikhami manga eina aja prayer summit hi hithāda mapung phālāk kahaiya seihā kasā kazip kupsang samphangnei. Sharuk khuimihai ithum kachivali ishi shanao longna khikhala mamirarmara kha, ithumna ngateiteida apong ngateiteida sharuk khuihai saikora Varewui ningyāng khaunga lung chili ana ithumli somiranu. Kala khanao sāda hi hāngngaiye, leikashiwui lungli khokharum khangarum hili, aja nathumna shimhan khaung tharan, prayer summit program wui ringkaphā kala pao khamathā hi khaung sāngmiserlu kaji hi hānglaga hi eina tanghaoke, ningshilāk haira. Ishi khalatta maningshisa masāpaimana. Asem kala iwui phungvu khangateibing nathum katonglila ningshi kachangkhat e. Thāda ina rikhan khangashei thāda chi, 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 jiakha athumna khup, khup kasā chi yanglaga thāda ningshi kachangkhat e. Aruiwui chili miss sākahai ina aruiwui ithum National Socialist Women Organization of Nagalim, thāda lumlaolāk eina apam katāwui eina nathumwui kapi kapam, comfort katonga sacrifice sālaga ungkhami vangna ningshiye. Kala Imphalwui eina Helpers Prayer Party nathumna lumlaolāk eina thāda mi chunglāk eina katom mida ithumli ungsatsangkhami chiwui vangna ningshi kachangkhat e. Atam akhali ina New York li khavā atam tharan ngasotnaona Explorer Club wui meeting akha lei ko, Nagawui tui matuira da na mavāngai da hāngde. Okathuili Explorer Club kaji hiva yang, kashāngnaobing athumva shāngmeithui kajibingwui kazip akhana. Laga athum hi okathuili kachili yaothuisi, kali kachi khi mamei phāshoksi kajiya, map li makazang, news ma, kaji. Nagawui, rā ithumwui Naga, Eastern Naga shongwuina, Myanmar shongwuina, kala ithumwui lakhon kachungkha kachiwui eina record khuikhala matheimana. Thāda ithumwui akhon chi tekmateina phalung chi ko iwui vangla yang. Kala aruiwui Pastor Simon da arui Singapore wui eina, yo, i Nagaland li, Nagas na kajina, i Nagaland li yaovāhaira. Nathumna Vareli masot khami chi, thāda na hāngda, pa, kharaiga katonga thāda, akui thāda yuiung yuivālaga, "Oh, victory in," thāda yuiung yuivālaga, "Oh, victory in Jesus," kaji chi ana kasā chi thāda, "It's just heavenly," hina da yang, kazingramli laa kasā thāya da hāngde. Aja ithumna choir na laa sākahai nganāserlaga, ithum khalattanala kala arui ithumli singspiration ngatei ngateida eina sāmikahai, laa sāmikahai katonga hi yang machukakha, Varena ithumli kachangkhat akhon khamathā mi. Naga chi kachikathā khala jiakha, Varena ithumli awui khangashot, paokaphā hāshok khavai ithumwui khangashot hili milākli de, ithumwui akhon hili milākli kaji hi i realize sākhuiya. Athang ithumna rālu ithum semkāsa kaji laala sāhaira. Ithum kathāda semkāsi do kaji hi i khamachukna angthorwui eina yang. Hili aja i arui ishiwui speaker na hāngkahai, shākhani lāngda prayer points Jishuli pokahai chi, ithum khi misi do kajipa hi machuk ngasakngai yang. Ithumna thāda kapomang sika, Varewui ningkachāng, ana sākhangai chi, nana ili khi sāngasakngai do kaji hi ithum akhamang chi hāngyangsila. 200 points ithumna pokahaiwui chili, Jishu, nana ili khi sāngasakngai, akhamang hāngyangsi chi. Iva chi aja ithum chi sāngasakngai. Athang ishiwui speaker na kahāng, ithum kajishuda sāsa yang. Iwui mirinli ila seihā kasā chi chilākmana. Ya Vare, iva mi kazā mi ngasāngai, po kazā mi masāngaimana, kachishuda mi ngasāngai, kakhuiya mi masāngaimana. Aja ithumla thāda chi sākapaina wo. Ithum Tangkhulla kachishuda mi ngasāsa, yur ngasāsa, jat ngasāsa, thāda po kakhuiya, khalem eina samkaphanga mi masāsa. Aja ithumva khalem eina samkaphang, khongnainaowui eina thāda khuikhangaina puida lei yang, kha kachangkhat, aja ithumli Varena mi kazā kachishuda yur ngasālu, teolāk sālala, nawui eina makun, okathuina theipaira kaji makun kachungkha iva leiya da theikhui, khare chiva athang ina kahāng thāda. Ya, khanuithotbing, ishi choir bing, nathumwui kharok hi eina okathui vāshungda paipailakha va, Varewui pao machishatpaimada va. Nali Varena akhon khamathā khami chieina, okathui katongali thāda vāpaikapai. Jishuwui makun chieinala chitheipailakha va. Ithum katongana laa kup kasā hi mi yanglaga athang, Singapore wui pastor akhana kahāng thāda, "It's heavenly," kaji thāda, kazingramli laa kasā thāi kaji hina yang. Da, khikha makhaning ithum hi, ithumli thāda akhon khamathā mikahai hinala thāda chitheishapa. Awo Zannala chi hānga yang, ithumwui khikha youth wui khikha akhali, conference akhali. Da, atam akhali ithumna khayang atam tharan, ngashanluishitda ithum hili akhon khamathā mang maningmana wo. Athangwui kahāng khangarok thāda, ishiwui youth bingli yangvālu. Horchamli, ningai khamathā, yang. Laga ithumwui mathān mareolāk kahai, mili ngahānkathei kaji hila, ajawui okthotliva hiva, hospitality sector liva, thāda asset hakmeithui kaji akha ngasai. Chiwui kakhalatva ina khi theikhuikhala jiakha, ithum Tangkhulnao hi, thāda any profession li na choose sālu. Na Vareli theikhuilaga na khalatta khipākhala kaji theilaga choose sāyangra. Outstanding ithumna mishapte. Themsak, ithumwui sak, pāngthem, kala sense of aesthetic. Nagas wui thāda athumwui craft kathāda hiya, striking beauty jida yang, athang Peter Van Ham na kahāng chi. Ithum hi thāda yangakha rustic sālāk kahai, paolāk kahai thālaga, ithumwuili khamathā hi thāda ngatei hānghai, hāngkahai, mi khangateiwuili makhalei, striking kasā chi, chieina compare sāda lei yang. Da aja ithumna, ina phaninglaga thākha, ithum mi kachungkhana, ot mangarinmada, ina kathāda, i ot mangarinmada da, ot phāzat kachungkha lei, ayarli vākahai kachungkha lei, ayarwui ngashan vātamkhuilaga ithumwui vang, ithum yarui rinlila, thāda pungpākapai kachungkha eina leida lei ko. Hikathā hi masālei. First, ina Jishu nawui vang ina khi sāngasak, khi sāmirakhala, ili khi sāngasakngaikhala da, ithumna ngahānphoksi jiakha, ithumwuili Jishuwui vang sākapai ot kachungkha leida thei ko. Example sāda i akha mangla hānghaoga. Ishi Tangkhulwui shanaobing hi awonli leishiserda maningmala. Awon thāda shim chakshikot sālala, kayāngli awonna naohai. Himang einala mili mathān ngasaka. Mathān changshapa. Ithumwui apam hiliva, cut flowers arui hithāda leida khalei kachungkha ringpai. Himang hi ithumna okathuili ngayaopaishapa. Kachiwui eina rākhala jiakha, Nagalimwui eina kharāna, Tangkhulwui eina kharāna da, okathui apam kachungkhali thāda zatvā kashap. Khikha maningsālala, preinao ithumnala ithumwui kayāngli awon ringlaga, Varewui vang, i Varewui wungramwui vang ot ngathāngai, ngathāshappai da. Chieina thangmet chi Vareli pokhuilaga, iwui yurwui vang, O Vare, kala nawui ngaleiwui vang ina khi sāmingasakngaikhala kajipa hi hāngluisa. Arui ithumwuili resources la kachungkha leida lei. Thangkhamei pokhuisa, arui ina kahāng thāda. Kha, chiyākha ithumwuili thāda khamathā khalei china, ithumwui weakness ngasāhaoka, ithumwui strength mangasāla. Aja ithumli thāda lemmetli sāngnada ithum hi ngayai rāhaida chiwui value la makathei thai. Weakness ngasāhaira. Ithumwui hospitality, mili khami shimānli ngahānkathei hina, ithumwui vang ajava liability onhaira da. Ithumwui naongarā phokaphā vākpaira. Phasā khamathā china, azak khamathā china, rokshot khamathā china, kala horlāk kahai ningai china, aja ithum zakkashi onhaira da. Hipa hi ithum phap tāngi. Hipa hi ithum sakta khuingi. Chiwui vang eina ithum hikathā mashungkhui khavai da 3 days ithumna zimiksho kathum thang kakhum eina prayer summit khuikakā hili, ithumwui ningkachāngva, ithum khalattawui relationship hi, na i Jishuli khangashik, na i Vareli khangashikwui shongza hi mashungkhui ngasakngai. Aya achonthang, achonthang mina hāngkahai da, thāda, Jishuna nini samphanglaga khararchan masāhaira khala. Jishuna nini nawui mirinwui khararchan masāhaira khala yang, kajipa hi. Jishuwui vang ina khi sāmi, Jishuna na ili khi sāngasakngai, ini khani khi khararchan sāsi kajipa hi. Ithum khararchan Jishuli sāsai. Chithākha, ina kaphaning thākha, solution lies within. Ithumna solution yurwui ranu, personal ranu, family ranu, ithumwui Tangkhulwui ranu, ithumna thāda ningkachāng kaji hi ithum khalatta phākhuishapra kaji hi iwui conviction na. Aja ithumna kupkasangli, athang, mi 500 shikha leidalei, haokaphokli chungmei. Tangkhulli ithum lakh 2 shikha mang leidalei ko. Kha thālala, aja ithum hithāda mi 500 shikha rākazipkahai hi ningshinaiya, ringphāya, kathum thangwui outcome sāda ithumna ningkachāngva sāpaini jiya. Ithum 500 hina mi lakh 2 chili ngayartālaga, aja prayer summit wui nana tamkhuikahai paokaphā chi unghāng ngasakngai. Ngayartāakhava mi avuvuna mi hangmatiti ungtai. Nawui commitment kathā sānikhala ithumna aja prayer summit hili Jishuwui paokaphā, kala ithum yurwui vang, ithum khalattawui vang kaphā nganākhuilaga mi hangmatitili unghāngmilu kajipa chi ishiwui request na. Khiwuivang hitharan, aya hāngkahai, hitharan aja ithum seihā sāpaida leilakha, pao hi hāngpaida leilakha, ithum athang hānghaira ithumwui leisheng sonnao akhana, seihā kasā eina tangda ruyangda lei jida. Atam akhali ithum khorumkapai leisāra hon thei, kapan thei. Church makākhangasakla leisāra. Prayer summit makhuikākapai leisāra de. Hitharan masāsira. Ithumwui situation, naongarā, thing chishat athang hānghaira. Aya chonthang hānghaira. Chamkhorli ari araili mariplaga thikapai pongli leilei. Naongarā 67% na drop out. Hour kayākhana vāshung thākha ithum 30% mangna lairik tamkhui chi. Out of 100, mi nao 100 kapharāli 12 hiva HIV na kazai chi. Yo, ithumwui situation hiva grave situation de. Situation zakkashi khamei khala rāpai. Chieina aja kachangkhat hitharan atam hili, ithumwui situation hitharan hili, atamna mayāda leilakha, ithumna shākhuikahai pao hi, ithum mi kachungkhali machilala, iramnao, ishi Tangkhulnao, ishi khongnainaoli ithum ngayaongaroksa kajipa chi hāngngaiya. Athang Vareli, kachangkhat Vareli zatkhangarumwui ringkaphā kaji hi, thāda nathumlila mazapyang ngasakngaiya. Kachangkhat Vareli masukhuilaga zatkhangarum kaji hi ringchithei ngasakngaiya. Ithum hi Vareli apong ngatei ngateida eina, ichichāna ngahānhaosi kaja, Varena ithumli hithāda sāngasakngai chi theimeira. Chieina ithumna ichichāwui apong kachungkha eina khangateiwui, chieina yang diverse eina ithum akha kaho chili ithum masotmipaira. Kala ithum kachangkhatta kapangkhui kahaina, yurna kaji hi apong ngatei ngateida eina okathuina shānkhui khavai leiraka kaji hi ithumwui conviction na. Chiwui vang eina ithum kachangkhatta political solution marāranglakhala Jishuli solution khuihaosa. Ichicha mirinwui solution chi chili Jishuli ngahānkhuisei kajipa chi hāngngaiye. Ningshishihaire, nathum saikorali katom khamiwui vang ningshi changkhatte. Achonthangwui eina haophoklaga aja rāshungda, ithum haokaphok eina haophokda aja rāshungda yangkhami yangkhuikhami Vare chili ningshiye. Kala ithumli kasatsangmi kahaiya ithumwui seihā sākhami Achon Maran, ithum nana kakatom maningsāsi kaja aja hithāda kahaka kazip hila makhuikasāmara. Chiwui vang eina, chiwui vangla nali kala nali kasat khami Vare chili ithum ningshiye. Ithum katonga, ithumna khorumda khaleiya Vare chili mai mashingasaksei. Kha nali ili ngatei hāng eina, ngahai hāng eina somi kahai apong china apong ngatei ngateida eina khorumsei kajipa chi hānglaga tanghaoke, ningshilāk haire. Ningshilāk haire ishi General Secretary eina President li. Kuphaore, kha hithāda makumre, commitment khuilaga ungki kajine. Kathum thang rāmailaga commitment khikhala makhuilungngai khi sāpaihaore. Ithumwui answer chi Jishu mange. Lanna answer maningmane, pangshapna answer maningmane, politics na answer maningmane, Jishu maningla answer mangavāmane. Chiwui vang ithum katonga rākaziplaga chi, ya, Varena lumashanmilāklu da hāngkasang maningmala. Yang chi, kathum tam sākahai hi, shimli ungngailaga ungmidaiakha, horzakta kasai nang pamthuiakha, kajiwui malung kharing kahak leiko. Aja ithum sākahai hi, follow up rāluire. Yang hithāda katonga makazip sālala, nana leida khalei, leida khalei apam chili ithumna khi sāpaikhala, follow up sāre. Laga seihā kasā maningla, we can do nothing. Seihā kasā maningla ithumna khikhala masārarmane. Yang, okathuili pangshap tarākha lei. Kha Varena, ya, da khanganā pangshap chiva seihā kasā mange. USA wui UN wui ya kathānabingna, kaphābingna pāng katingda Varena theimimaraola. Awui tuili kapisanghai yang, yurjat kahak kahak chi, they are less than nothing. Khikha makhaningli teomei jide. Kha ngazanmeikap chi ina nana khuktilaga, ya, Vare da seihā kasā eina, Varena, ya, inaona khi hāngda khaleikhala da yield sāi jide. Chikathā pangshap ithum katongli Varena chi mileilaga va, himangli maningmane, ithum ungngailaga seihā kasā mirin ringphungre. Hi maningla ithum vang chānkhavai katei khikhala maleimane. Jishu mang ithum answer chi, katei khipāna answer maleimane. Aruiva, ot sākahaina, yang candlelight service sālaga, ithumli Varena kahor kateo mikahai, prayer summit li tarākha sokmi samphang ngasaklaga tammikahai, ithum shimli khungkhavaiwui khutam sāda candlelight service leire. Leishilāk kahaiya Reverend Doctor Wungramthan Songzanna thānmire, atam chili midalei. Phone da ana thānlaga ithum seihā kasā atam leilaga chieina kathānra kho. Ithum katongawui vang sokmi atam sāranu. Arui hi khanaowa atamne. Yaron ngalā leikashinao ngasopamsi chiakha, akhama zathaore. Khararhan ungli khala matheiluimane. Vaishum pamlaga meila mit mamān, malung tuk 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 da kasā atamne. Kasaka atamne da khuida, arui khanaowa, precious sālāk kahai atam hi Vareli chān khangazek atam khuikhavai sāsa. Masāngmare, kha ithum akasi thuinganingsei laga pamzangse. Kasāng kapam haire. Teokha stretch sālu, ina kasāngkha makhuimare. Kha phaningung kapai, ngayā ngasākhavai, ithum arui atam hi shichinkhavai sāsei, pammilu, ningshi haire. Atam akhali ngalei kahak akha, ngalei kahaka pangshapla leilāk kahaiya ngalei akhana mungda leikasā, chiwui alungli yur akha, yur khangateila pamsāda, yur ngazan khameiya akhali, ngalei kahakwui khamungabing hina athumwui ningli, kaikhawui ningli makaphā rāzangda, marei marā sāda, athumwui ningli makaphā thot kazanglaga, awungali saikhayitlaga, makaphā sākhavaiwui vang ot rāsāda, Chili Chipeena yang eina otthot sangda, yur kateopa chili khup sāthat haora, shimān ngasak haora kajiwui verdict, chiwui khak akha tāmida, chotchānglāk eina yur kateopa chi chapngachāda seihā kasā. Chiwui khararchan ithum phaningunga. Chili chithāda chotlāk eina pamda leilaga, i yur, ithumwui hope maleithura, ithumwui chihānkhavai maleithura, ishi hiya shimān phalung haorali kajiwui kaphaning leihaida, chaplaga kathaosi, kathaosi da ngawun yao eina leida leilaga, shanao akhana, ngalā mathālāk kahai, beauty contest li first katāna, ngalā mathālāk, mathāsek kahai shanao akha, ning mazinglāk kahai shanao akha, Varivarali khangachee shanao akhana yur chi ngatangkhui. Ana khi sā, awui pangshap khikhala maleilala, Varivarana chikāmi kahai atam kala apong chiwui tanja, opportunity chi khuilaga, ana seihā sākhavai ngahotda, khup seihā sāi. Ina hāngda khalei khararchan hi Esther wui khararchan. Esther chapter 4 wui 16 li, Mordecai li Esther na chiphun kharā awui reply, "Go, vālu, gather together all the Jews who are in Susa." Susa li pamda khaleiya Jews katonga kachipkhuilu, "and fast for me." Iwui vang khumlu, "Do not eat or drink for 3 days." Kathum thangwui vang khumlu nathum. Laga seihā sālu. Hithāda seihā sālaga, Varivarana ngahānkāmida, lumashanmida, Varivarawui leikashi chi tāshungmida, Jihudi yur ngatangkakhui samphanga. Ina mameikhailuimara ithumwui khararchan chi. Chithāda sāthatser haora da khak tākahaiya verdict chi ngateihāng eina onmihaida, Varivarawui matakhak kahaiya pangshap yur chili tāshungmi. Aja ishi Tangkhulli chikathā pangshap, chikathā matakhak kahai matāshungrarni khalei. Aja kathum thang ithum ngayur pamlaga, khumlaga seihā sāhaira. Shanaona thānnei chilila. Shanaona thānlaga, alungwui eina khamathā, ayarwui eina khamathā, katonga chi khrupkhuilaga Khristali kazang chiwui alung chili, Varivarali hamsanglaga seihā kasā eina matakhak kahai akha ungshok hao. Laga yur chi ngatangkhui. Kha khararchan hi chiwui eina matangmada. Ithum kachungkha atamli Esther wui khararchan pālaga, chithāda fasting kasāwui, khararchan kasāwui Esther na awungawuili vālaga khararchan vāhānglaga Haman li kathāda ulta eina ali phasi sāhao khalei kajiwui khararchan chi eina ungtang haowa. Kha ina Esther lairik hiwui khanao shong, chapter 9 li kapida khalei, verse 27 li kapida khalei, chiwui khararchan chi hāngvāka. Chithāda Varivarawui matakhak kahaiya sokhami chi samphang kahaiwui thili, yur chi ngatangkhui kahaiwui thili, mathiluimara kajiwui future leihaida athumwui kachihān samphang kahaiwui thili, athumna natengsheng eina mazatthuihaimada. Varivarana lumashanmida athumwui khavao khon, athumwui seihā kasā ngahānkāmihaira. Aya, achonthang eina haophokta aja rāshungda ithumna seihā sākahai, Varivarana ngahānkāmi kahaina. Chiwui shitkasang eina seihā kasā maningmala ithum. Ngahānkāmihaira kaji eina ara ungra kaji eina, akhama kachaowui shimli ungda, kachaowui ot vāda, luili vāda, bazar li vāda, khuramung vāda ot ungkasā eina, natengseng eina pamthui kahai masāla, Israelnaobingna, Jihudibingna khi sākhala kaji chi ina pāga. Esther chapter 9, anaolam shong, lairik ungkakupli, verse 26 eina. Because of everything, chi katonga chiwui vang eina, because of everything that they have sinned, athumna theikhui kahai, Varivarawui ngahānkā khami, lumashan khami, mazapyang kahai chiwui vang eina, and because of what had happened to them, athumli ungshok kahai chiwui vang eina, athumna khi sā, the Jews took it on themselves. Substitute kayākha mathāhao. Athum khalattawui atungli hi sāra kaji chi athum khalattana mayākhuiya kajina. Hithāda i khi sāhaora khala kaji mayākhuira. Took it on themselves to establish the custom that they and their descendants, athumla kala athumwui naothot rākida khalei mibing chilila, hithāda sāra kho kajiwui tui ngashit akha khui chila. Jihudibingva, Varena athumwui khavao khon ngahānkāmida, somi kahaiwui thili, ara athumna hi sāra kho kaji chi mayākhuiya. Chiya khikhala jiakha, that all who join them, katonga kharābing chi, should without fail, makahatlākla, masoilākla, observe these 2 days every year. Kum kachida ithum hi mayonlaga, in the way prescribed and at the time appointed. Hithālo kaji hāngmi kahaiwui athishurda, kala Varena mayākhami atam chili, athum hi sāra kajiwui tui ngashit akha khui jida. Hāngtāluiya, verse 28 li. These days, hithang hon hi, hiwui atam hili, should be remembered and observed in every generation. Thot thot rākida khalei hili, ithum hili rāpam kahai hi mamalailākmara. Varena ithumwui seihā kasā ngahānkāmiya. Ithumwui yurli ngatangkhuimiya kaji hi mamalailākmara by every family. Shimkhur kachivana, and in every province, kala ngalei kachida, apam kachida, and in every city, khu kachida, apam kachida, ithum hi mamalailākla mayon. Ishiwui mirinli problem kahak khani leidalei. Chiva khikhala jiakha, number 1 li, prayerless li mangahānla, ana sākashap chi sāthuihaira, chiwui vang maungkashungna. Akhapana, actionless prayer. Seihā sāshonshon, sāthatthai, otsak makazang. Ishi Tangkhulli chikathā maleili. Khipālongna seihā sāmamānlaga seihāwui athishurda otsak sāra. Arui atam hi chiwui commitment khuikhavai sāsa. Israelnaobingna chithāda Varena kapangkhui kahaiya, ani khani tuingashitla sālaga, covenant sālaga, covenant kaji hiya sākhi sāngaroklaga tuingashit kasā ko, oath taking ko. Covenant sākahai, kala Varena Israelnaobingli, Jihudinaobingli hiyākha leishida sāmi kahai chi malaihai, malaihai, malaihai jihaida thot thot rālaga malaichinghao. Awui eina tāthuihai, tāthuihai jihaida ishi Tangkhulla athang hāngserhaira, Varena kapangkhui kahai yurna, chilala Varena hiyākha leishi khami kaji chi malaihai, malaihai jihaida otsak mazangla, awui ningkhānkhan eina sāvā kahai leihaoda, chi atam chili Varewui khonsatla tāya, Varewui bicharla rāya, kha ina hili akha pāngai jina, lingashunda. Joelwui, Joel marānna rākahāng, Israelnaobingli rākahāng. Khiwuivang, Varena chiyākha sāmihaisālala, Estherwui thotli, Moseswui thotli, Joshuawui thotli, Abrahamwui thotli, hiyākha sāmihaisālala malaihaida, otsak mazangla ningtākhok, malaikhok, ungpamthuihai, ungpamthuihai jihaida, khao chi horālaga rai sāngasaka. Joelwui, Joel marānwui khararchan hi pākha, ana chapter 1 li, khaobingna mayu sangkahai, kahakpana kateoli sai, kateopa china thuirar chieina kahakpali thuishailui, kahakpa china kateo thuirar chieina chipa chili thuishailuida, saimaronlaga, akhana akhali mayu kasang thāda, Tangkhul khalatta, yur khalatta, mayu kasangwui atam rāhaoda, chili a call to lamentation. Chap khangachāwui vang, chapchat laa sākhavaiwui vang khangahot kaji Joel chapter 1 li kapiphoklaga, chapter 2 li kharā einava, khuikhavai akhala maleithura. Iram Jerusalem phaningunglaga, iram keinung phaningunglaga, Israelnaobingwui mirin ngashan yanglaga khuikhavai akhala maleithura kaji kahāng eina ngasoda, aja Tangkhul ithumwui thotlila, politically, socially, economically, educational, akhala khuikhavai makhalei. ramvak ngasānung khuikhavai malei, Ukhrulwui khararchan sā khuikhavai malei, yaron ngalāwui khararchan sā thuikhanā mang, hithāda ithumna ngachek rāshung kahaiwui thot, hithāda leikahai atam chili, katharan do ithumli ngatangkhuimiki kaji khangarai, khuikhavai akhala makhalei thāda, kachihān shimān kahai thāda, there is no hope, hope maleithura kaji leikahai thāda khalei atamli rākahāng Joelwui tui ko, ina pākida khalei hi. Chapter 2 wui verse 12 chili pā chi. Even now, chithālala, aruila. Chithāda khuikhavai akhala maleithura chi sālala, aruila, aruila. Return to me with all your heart. Nawui wuklung tongtingda ili latunglu. With fasting and weeping and mourning. Kakhum eina chapngachālaga, kala sifulaga ili hatlatunglu. Rend your heart and not your garments. Nawui sari chonvai thāda serkakhak maningla, kha nawui wuklungva serkhaklaga ili latunglu. Phariseebingna miwui mangāli fasting sāchitheida, Varivarali seihā kasāna da, athumna sākachitheiwui pora ngakhumlaga kayāng khareili khoreili kazat sākachithei chipa chi maningla, sākakhaninga hili sāda khaleiya, ila seihā kasā fasting li vāzangda mili hāngchitheikhavaiwui vang, akorli kasā maningla, nawui sari serkakhak maningla, nawui wuklung serkhaklu kajida. Chithāda latungakha, Varena nali ngachonmira. Because he is gracious, alumashan theilāka, and compassionate, awui leikashi, slow to anger, and abounding in love. Ava malung mavācharmana, kala leikashina pemtinghai kajina. Aja kathumthang hili rāpamhaira. Athang Taoranna kahāng thāda ishiwui civil organization na, CBOs na, longnaona thānlaga, makhoklaga seihā kasā, prayer summit kasā hi matheiranga. Church na kasā theihaira, longnao khangateina kasā theihaira. Kha aja hi haokaphokna jihaosa. Akhama khanao thang shimli unglaga Varivarali seihā kasā mazatpailākmara kho. Pray continually kajina. Mazatlākla seihā sālu kajina. Aja rāzanglaga hanunglaga ithum ungthāhaosi cha. Rākhara atamli ithum hiwui khalum, hiwui malung kakachāng, hiwui khanganai hi shimānhaosi kaja wukkhanangna haora. Ithumwui athei khamathei chi chili maleimana. Chiwui vang eina arui chiwui amahā sāda, hili kathumthang rāzanglaga, ithumna akhama zimiksho kachichāwui church li, kachichāwui shimli, kachichāwui ramli hanunglaga, ila, athang ishi pastor na tuingashit kasā thuikhanganing thāda, Prohowui otram ngathara kachiwui sākhi kasā, chili langmeida ajava ngarui, arui ngayā hi candlelight service kasā eina ngasoda, ila ajawui rāsārkhui kahaiya manglāwui thaomei hi sārvāra kajiwui amahā sāda ithum sākhavai sāsa. Chiwui symbol sāda ithumna Christmas li or New Year li candlelight service sāya. Ithumna kasāli kachungkha atamli candlelight service sāra jiakha church puida kai. Athumwui kaphaning khi leikhala matheimana. Kha kachungkha atamli light chi katongana sārkālaga kahorwui khamathā, chiwui ningkhamayung, chipa chiwui ningngai eina, asama amu kapkhuilaga Facebook li upload sākhavai, WhatsApp li ngayaokhavai, khavai sāki kajina. Chiwui vang eina, ina tharlāk eina hāngga, nana chiwui tuingashit makhuirarakha, nana khalei hiwui hili, hibing hi naongarābing dei. Athumli haimiki kaji thot hi khilākkhala. Pung ngapatlāk eina, pot ngapatlāk eina leida khalei thuikhanama society, ithumwui manglārin, ithumwui yaruirin, hi athumli haimirala? Kha maningakha, ithum sāmathākhuilaga, ila haimiki kaji thot, Tangkhulwui maram ngala, ithum candle yaomamanda leilakha hāngngai jinei. In the beginning was the Word, haokaphokli tui chi leisai. Tui chi Vareli ngasosai. Kala tui chi Varena. Kharewui eina tui chi Vareli ngasosai. Ot saikora awui mangā eina kasāna. Kala sākahai saikora hi a mazanglaga sā maleilākmana. Awuili kharing lei, chi Khristali hāngda khaleina. Awuili kharing leiya. Kala kharing chi mikumowui kahorna. Ara tuiwui eina Varivarā leihaira, ani ngasun sāya, Varivarāwui eina mirin kharing chi leihaira. Mirin kharing chi Jishu Khristawui eina kharāna. Kala mirin kharing chi, china mikumo ithumwui kahorna kajina. Kala kahor china tangkhamangli horngasaka, kala tangkhamangna chili mayuirarmana. Ithum phone katonga off sāsa, projector la off sāhaosa, light off sāhailaga ithum candle chi khuimamanda leilakha, ina sarkara, kala Varivarāwui tui ithum phaningunglaga, aja ina seihā sālaga kathum thang rāpamkahai hiwui athei, kala hiwui pheikar, akhama shimli unglaga, ramli unglaga, church li unglaga, iwui shanao longli ungthānlaga khi unghāngra, iwui shimkhurli khi unghāngra, inaongarāli khi unghāngra kaji chi phaninglaga candle chi khuimilu. Hi sāchitheikhavai kasā maningmana, kha nawuili kakasat maleiakha makhuilu. Chi aremana. Kha kachangkhat Varivarāna nani chān ngazeklaga, church, Varivarāwui kharinga church, awui shim hiwui alungli Varivarāwui manglāna ot sāda leilakha, nani chān ngazekkhuilu. Ava theisera nawui wuklung, iwui wuklung ana thei. Ina chiwui tui ngashitkhuilākra jiakha candle sarkara. Sarkalaga chiwui eina khuimaronlei. Naongarābing hili athum shokrada khalei, athumwui thotli yaron ngalā kaphā chieina, hibing hina nao shimpanda naothuilar china, athumwui thotli iva Tangkhul imaram, imangalei hi hithāda leisāngasakngaiya. Kahora yur akha sāda, Khristali theitit kahai yur akha sāda leisāngasakngaiya kajiwui seihā eina ngasoda sāsa. Hipa hiva, ithum athang hānghaira, tarākha pohaira, shākhani lāngda pohaira. Akhamang Varivarāli nana tuingashit sāki kaji chi khi do? Akhamang masāpaira. Chiwui tuingashit, chiwui commitment, chiwui pheikar khuikhavai sāsa. Ithum laa number 100 chi sāda leilakha, ina Bible hi pāga. In the beginning, haokaphokli, okathui hi tangmang ting eina leisai. Khina khamashung khala matheinamana, khina khangui khala matheimana. Phei makarlengmada, khorchopli vātāsangpaishinei da. Khamashungla mathei, khangarongla mathei, shongfala mathei, tangmang ting eina leikasā. Pheikar khaleoda khorchopli tāsanghao. Ngapo thihao. Chithāda tangmang ting eina khalei atamli, Varena anaomayara Jishu Khristali chihorāda, haokaphokli leikasā tui chi eina shokngasakta, "Let there be light." Kahor chi shokranu da chihokharāna. Varena kahor semkhuida okathuili horngasaka. Varewui eina rāngasunkhuiki kaji chimang china kahor samphangra. Arui yangtālu, nawui ngalemli leilu, tangmang ting eina khalei nawui mirin Khristali kazang maningla, kahor chili phonkakhui, chiwui eina shārkakhui maningla, ithumwui mirin hi chithāda khaleina. Khipā longdo, Khristali rāzangda awui kahor khuikhangaibing. Ithum naongarābing hili sarkara, nana ngasunkhui mamānra, ngasunkakhui chili, iya, ila kahor akha sāda okthuivāra kajiwui tuingashit kakhui eina ngasoda, Kala naongarābing china athumwui ngalemli kharā chitharan, nao chili yanglu. Athumwui azakli yanglu, kahor chi theimamānra. Laga nao chili yanglaga, athumna thuikhararliva, nana thuikhararliva, iman ngalei mathālāk eina leisākhavai i ava akha sāda, avā akha sāda ot sāra kho kajiwui ningngai eina tuingashit eina ngasoda sākhui mamānsa. Jishuli ngasoda tangkhamang malei. Okathuiwui kahor Jishu. Awui athishurda kahorli yaothuisa. Okathuiwui kahor Jishu. Hello. Okathui kahor Jishu. Siloam rakhongli vāda pheotā haolu. Okathui kahor Jishu. Rālu, rālu, kahorli rālu. Kaphā kahor ithumwui vang hor. Imik ngapeo arui na thei. Okathui kahor Jishu. Kazingramli zimik maleiluimana. Kazingramwui kahor Jishu. Yaonao chi kazingramwui kahor china. Kazingramwui kahor Jishu. Kahor Jishu. Rālu, rālu. Ina thei. Okathuiwui kahor Jishu. Ithumwui ngachaili khuingailaga makhuirang kaji kachangla pāngkhangmilu. Okay. Varena somira, ithum tuingashit leida, ningli kasatmida khuikahai katonga ithum nganingkasai, kala laa kasāng rumrei 231. Sokhamiwui kahor akha atung eina tāmi, Avāvawui leikashi chi Khristawuili kasing eina ngasoda akhama zimiksho hi amahā sāda, ithumwui mirinli kahorli amthuiki kajinai, kahorli zatchingra, i tangkhamangli mazangluimara kajiwui tuingashit sāda ithum laa sāsai. Tekhamatei kahor akha. Ithum mangāshong lei. Kahor china chithāchinga. Khangathum maleila. Yaothuisa kahorli. Katharawui kahor akha. Arui ithumna thei. Shongfa ngavei phākho keinung. Kahor china hormi. Yaothuisa kahorli. Leikashiwui kahor akha. Thāda horkhamina. Horlu, horlu manglāwui vang. Kazingram mashungda. Yaothuisa kahorli. Ithum khanaowa sāda, arui atam hili, athang hāngkahai thāda, Varivarali kachigat atam khuisa. Arui pa hiva seihā sāngarumra, ithum mass prayer sāra, kha Varivarali, ili hi sāmilu kaji kapo atam maningmana. Kha Varivara, nana iwui mirin hi sāvaimilu da kachigat atamna. Nana ili kathāda shichinmira khala, Varivara ilila kha sāvaimilu, i hili leili da ngahānkakā atam khuisa. Arui atam hili, nawui wuklung eina Varivarali chān khangachek, ithum thaomei hi, candle hi kashār eina ngasoda, shārkhui kahai katonga, ithum arui laa kasā thāda kahorli yaothuira, shimli unglaga kazat pamli Varivara nawui kahor chi khuiphunglaga, machi kathum mathāda, kahor sāda, makhum kapaiya Vareshi, angayam, ngayamlāk kahaiya mirin ringvāda, mina theikhui kapaiya Vareshi akha sāda ungokthuira kajiwui commitment. Kala Varivara ili pangshap sangmida, nawui vang ot sāga, i aja eina haophoklaga, akhama zimiksho, ina kazatchat pamli nawui tui khamathā hi yaora. Iwui naongarāli, iwui khongnaili, iwui church li, iwui society li, kala shokrāda khalei naongarābing hiliva, Proho nawui tui, nawui kahor chi ila akha ngasāga, kajiwui commitment makhuisila. Ithum katonga seihā sālaga kupsang khavai sāra, Varivarali kachikatta seihā sāsa, katonga seihā sāsa akhon shokta. Ithumli, ya Proho Varivara, nawui lukhamashan aja zimiksho, ithumna Varivara, nawui pamli rāda ithumwui khangachān tarākha leisālala, makathuk tarākha leisālala Varivara, nawui leikashi china ithumli kashatmida, Proho nawui ot sākhavaiwui vang, nawui kahor akha sāda, kachangkhat Varivara, nana sāngasakngai lung chili, ithum ot sāsak khavai, iwui mirin hi Varivara, shitlo, Proho nali seihā sā. Varivara nana kasā vaimilu, iwui khangachān Kasā Akhava Varivara, nawui tharkhamatheng, nawui kakashung, nawui pangshap, nawui kathar kapong, tekhamatei khipānakha makashungrarmanei. Kachithā sālala Varivara, nanaomayara Jishu Khristawui mangā eina, Varivara nawui lukhamashan chi ithumli tāshungmida, nana somi kahai chiwui vang eina ithum nawui pamli rāda seihā kasānei Varivara. Aja zimiksho, nanaongarābingna nali hāngphatta, Varivara ila hili leidalei, ili kasā vaimilu da ngahānkāda khalei hi, Varivara nana machuttit mihailu. Varivaranava wuklung katheiya Varivaranei. Nana aming katonga theiya. Nava katonga theivā kahaiya Varivaranei. Chieina Varivara ithumwui khangachān, ithumwui khamakhao, ithumwui makathukli mayangmihaila, kha Varivara, nana kha lumashanmida, nawui thānkhami alung chili ithum chatra da, na commitment khuida khaleiya nawui naongarā, shanao lapai, mayarnao lapai, Varivara nana honor sāmida, machuttit mihailu. Kala chi khuisangmida, aja zimiksho thu eina thuilaga, Varivara nana kha somida thānvāmilu da seihā sāda kaponei. Proho. Huikhame apam kachida. I nali shura, nali shurchingra. Proho nana thanmiakha. Nali shurchingra. Ithumwui candle teokha chumida khangkāsa, laa hi commitment wui laa sāsa. Huikhame ina seihā sāda poli. Khamashung pongli zatda mamazatngaika. Moreina reo sālala khangachon milu. Huikhame ili mashung ngasakmilu. Huikhame apam kachida. I nali shura, nali shurchingra. Proho nana thanmiakha, nali shurchingra. Ili ringphāngasak apam kachiva. Pangshap mida morei masāngasakmana. Iwui shongfa tangmangda zakshilāklala. Proho nana thanmida i mangachee. Huikhame apam kachida. I nali shura, nali shurchingra. O Proho nana thanmiakha, nali shurchingra. Seihā sāsa. Sāshap pangshapa Proho Varivara, ithumli kasā Akhava chi nalāka. Varivara nana haokaphokli, ithumli, kala apuk apakali, katongali nana sāmi. Kala Varivara nawui ningrin chiwui alungli, ithumli okathuili chihorāda. Aja zimiksho, Proho nawui ningrin ngarit kahai chiwui alungli shokngasakda khaleiya prayer summit hili ithumlila hokhuida, Varivara nali ngahānkā kahaiya nawui naongarābing katongawui vang, Proho nali masotmida lei, ningkashila mida lei. Varivara nana machut tithaida, ithumna laa kasā thāda, Proho nana kathānli ithum shurra, Proho nali shurchingra ithumwui mirin, na malatrāranglakha eina tangda Proho. Ithum nawui kaphaning chili ungshok khavaiwui vang, nana sāngasak khangai chi sāda, kahora kasāda, Proho ithum zatke, kala nali ngaraisāke, kajiwui commitment ithumli leikhangasak chiwui vang ningshilāk haira. Varivara, khani kathum thang, Phungyo Baptist Church li, nana sākā kahaiya church li ithum rāla, Varivara nali ngakao ngarum kahai, kala Varivara nali hāngphatda morei pheomi khavai pokahai, kala Varivara aja zimiksho, ila Varivara nali otram ngathāda kahora kasāda ringvāke kaji commitment khuikahai saikora hiwui vang Proho nali ningshishi haira kho. Varivara, khayāla, tekhamateila, ningkashila, nawui shere, nawui ngasāranu, Proho Jishu Khristawui ming singda, Avāva Varivarali, khokharum eina ngasoda khayā kashi mida Proho nali seihā kasāna. Jishuwui ming china khayui tekhamatei ngasāchingranu. Amen. Light on kasā mikla. Ningshilāk haira, mangphā mihaosa, Varena ngarānmida hikathā atam samphangluiakha samphangluinaosa. Ningshilāk haira. Candle chi sāshimit mingarok kahai kaphāmei chi naoshinao zanghaida. Church li mahaimilu, usher bingna chi sāmathāluira, chieina ichichāna please, kakhuithui mihaolu cho, ningshinara kho. transportation darkar sābing chi, transportation ranmida lei chieina, yang transportation darkar sābing chi mapung kapala, nathumwui vāngai chili, ishi team bingli la kahāngmilaga, chiva chithāda zatsei.